shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban Wunpawng myu sha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mi ga law. Dai ni August shata praw 3 ya, laban bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata, Singan ta, rum 5 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe shawng, na la lu nna, de a hpang e makam masham hkaja ai lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 14, kaji 22 kaw na 36 hta na rai nga ai. Jahpawt manap jau jau, hkying 4 hte 5 laman aten hta, shi hkanawng ntsa e hkawm let, shanhte kaw sa wa ai. Hkanawng ntsa e shi hkawm sa wa ai hpe sape ni mu ma yang, shanhte hkrit kajawng ma ai. Shanhte hkrit ai hte marawn ai. Dai gaw, tsu minla rai nga ai, ngu ma ai. Shaloi jang Yesu shanhte hpe, "N-gun awai la mu, ngai she rai nngai, hkum hkrit mu," ngu ai. Shaloi Petru shi hpe, "Madu e, nang she rai yang gaw, ngai hpe hka ntsa e hkawm nna, nang kaw sa du na matsun rit," ngu ai. Shaloi shi tsun ai, "Sa rit," ngu ai. Petru gaw li kaw na pru nna, Yesu hpang de hka ntsa hku hkawm sa wa ai. Rai timung, nbung laru bu nga ai hpe shi mu jang, shi hkrit wa ai rai nna, hka de lup bang wa nu ai. Shi jahtau tsun ai, "Madu e, ngai hpe hkye la i," ngu ai. Shaloi jang Yesu gaw shi a lata ladawn jaw let, shi hpe dun la nna, "Ai n kam ai wa e, nang hpa rai n tsen ai myit rawng nga hka?" ngu ai. Shan dai li de shang ngut jang, nbung mung num mat wa ai. Hkristu hta tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Yesu hkanawng ntsa hkawm ai hte, Genesaret ginwang e Yesu galoi shamai shatsai amu lam ni hpe na la lu ga ai. Zaibyu jang kaw e muktawng manga hte nga lahkawng hpe law htam hkra, mauhpa lamik kumla galaw ai. Dai masha 5000 hpe mu nna, Madu Yesu gaw kasa ni hpe shaga nhtawm, simsa ai shara de pru mat wa ai. Dai zim ai shara hta shi hkrai sha akyu hpyi nga ai. Madu Yesu gaw Kawa Karai hte matut mahkai nna, wenyi n-gun atsam lu la na matu, myit katu nga lu ai. Bai lahkawng hku nna, kasa Petru zawn mayak manghkang, hkrit tsang hpa tsinyam ni hte hkrum katut wa ai shaloi e, Madu Yesu a lata hpe jum manat da nna, shi hte n daw n hka ai sha hkawm sa ai rai yang, lam shagu hta tawt lai lu na teng sha re. Dai re majaw, anhte yawng kamsham ai myit hte hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Bra Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sara Byin Liyu 14 a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dilexi Dei ngu ai laika buk hta na, laika masat 65 hte 66 hpe karang kachyan mat wa na nngai. San pra ai Clare of Assisi gaw, san pra ai Francis a n-gun atsam hpe hkam la nna, hpang de Poor Clares ngu shamying ai matsan ai mama ni a hpung hpe hpaw ninghtan wa sai. Shi a kut shaja ai lam gaw, matsan mayan hkrum ai ngu ai myit masa hpe sadi dung let hkan shangun sa ai lam rai nga ai. Shi a nawku htingnu a matu arung arai shim lum lam hpe madi shadaw ya lu ai Wa Sara Byin a ahkaw ahkang ni hpe ningdang kau nna, ngang kang ai hte, Wa Sara Byin Gregori jahku kaw nna arung arai hpa mung n lawm ai sha, nga lu na ahkaw ahkang hpe madi shadaw ya ai, Privilegium Paupertatis ngu ai hpe lu la sai. Ndai lata la ai lam gaw, Karai Kasang hpe shakawp kamhpa ai lam hte tinang a ra sharawng ai hku nna matsan mayan hkrum ai gaw, lawt lu lam hte myihtoi ga langai mi re ai hpe chye na ai lam hpe madun dan nga ai. Sanpra ai Clara gaw, shi a nau na ni hpe Hkristu gaw shanhte a sali wunli langai sha re, shi hte shanhte kanawn mazum ai lam hpe hpa mung n pat shingdang ging ai ngu sharin ya lai wa ai. Shi a akyu hpyi ai hte makoi magap da ai prat gaw, mungkan masa hpe ninghkap ai jahtau garu ai lam hte matsan mayan ni hpe malap kau hkrum ai ni hpe atsin sha makawp maga ai lam rai nga ai. Sanpra ai Francis a aten hta nga ai Sanpra ai Dominic Guzman gaw kaga charism rai tim, prat masa radicalism langai sha rai nga ai, hkaw tsun ai ni a hpung hpe hpaw ninghtan wa sai. Shi gaw tengman ai lam gaw dinghpring ai sakse ni ra nga ai hpe kamsham let, matsan mayan hkrum ai prat kaw na pru wa ai ahkaw ahkang hte kabu gara shiga hpe hkaw tsun mayu ai. Shanhte a prat hta matsan mayan hkrum ai kasi gaw shanhte hkaw tsun ai mungga hte rau rai nga ai. Ga ntsa na arung arai ni kaw na lawt lu ai majaw, Dominican jau ni gaw shanhte a madung bungli hkaw tsun ai bungli hta grau nna ap nawng lu ma ai. Shanhte gaw Karai Kasang hte seng ai tengman ai lam hpe sharin ya na matu, mare kaba ni de grau nna dat kasu ni de sa ma ai. Kaga masha ni hpe kamhpa ai lam hta n re ai sha, makam masham hpe n-gun jaw ai lam hpe madun dan ma ai. Bai nna, matsan masha ni a lapran nga sa ai hku nna, shanhte gaw npu de na kabu gara ai shiga a tengman ai lam hpe kaya kahpa hkrum ai Hkristu a sape ni hku nna sharin la lu ma ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Nmawk jau ginwang hta nga lai wa nna, ya Loi Je jau ginwang Loi Je lawk mali hta hpyen yen shanung nga ai Shadang Htawm a Lasum Lahtoi gaw, tsawra hkungga ai RVA shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Tsawra ai nu wa ni, ya ten anhte Wunpawng mungdan hta hpyen wa gasat ai sha n-ga, kani nam hpam kasi majan she grau sawng wa ai zawn she rai mat ai. Tinang a kata de dut sha taw nga ai mu tim nrim gumhpraw hte n-gup pat kau ya jang, pat jasan gaw hkum tsun sa, grau she law htam wa ai mu lu ai. Dai majaw, kani dut ai ni hpe shawng rim jasan kau yang kaja na re ngu, ngai a ningmu hpe tsun garan kachyan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya ten Palana jau ginwang Shuzet hpung lawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lazing Htu Ting gaw, Karai Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Lai wa sai Jun shata 14 ya shani na laban hta anhte Shuzet hpung lawk ni hpe Yesu a tsun ningsang poi misa hkungga hpe nawng ya sai Wa Jau Luka La-awng hpe anhte Shuzet hpung masha ni hku nna grai chyeju dum dat lu ga ai. Yesu a tsun ningsang poi hta alu ja gumhpraw hpe bang ya sai alu madu ni hte grai mu hkra shadu jaw ya sai numhpung ni yawng hpe mung ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina Saradaw Sasana Mukawng Jau a seng Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga nna, ya ten Kanbaw magam bungli a majaw Pangwa ginra, Byema shan bum kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Chyeju Madu Nu Yan Wa hpe mung ngwipyaw hkam jang nga u ga ngu, tut e myit dum akyu hpyi ya nga nngai. Anhte RVA de galoi mung laika ga bang taw nga ai, anhte Manmaw Saradaw ginwang kata na manaw manang ni rai nga ai, Nmawk Koi Kahtawng na kana yan rai nga ai Monica Maran Atim hte Francisca Jangma Bawkja yan hte shaning ni grai na n lu hkrum mat ai, ndai RVA nsen shapoi dap kaw na Monica Maran Atim a buga ndau lamang hta matut mahkai ka bang dat ai laika a majaw, ya aten Atim yan abawk hte bai lu hkrum la lu sai majaw, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. RVA nsen shapoi dap galoi mung ngang gring nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mungyin jau ginwang Balu Sara Gaiwang, Balu Awng Me mare kaw shanu nga ai Josep Maran Ladoi gaw, Hpakan Kahtanmaw kaw shanu nga ai salang Titus Jum Naw Mai hte jan hkawng naw dum nta masha ni yawng myit masin hkumhkrang wenyi hkam ja ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai Hubyin Sara Gaiwang kaw shanu nga ai Sara Mungra Lai Sai ten hta yak hkak hkrum ai kaw nna Madu Karai Kasang wa makawp maga bau sin ya ai hte tawt lai lu sai majaw, Karai Kasang wa a chyeju hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga ai, Ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yungwi shadang Lahtaw Dai Li shingwi shapyaw da ai, Yu N Law Ai Wunpawng Buga ngu ai yungwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Lungsha Yang Jau Ginwang Sumpyi Yang mare kaw ngan lai wa nna ya, San Luka shara ninghtawn kaw shanu nga ai Cecilia Nring Jabu gaw myit dum nga ai, ngai hte rau masat langai dap pa, Nkumla kaw magam gun lai mat wa sai, myit rum manang ni yawng hte ngai hpe ra mara kaw e karum madi shadaw ya lai wa sai, kahpu kawa du kaba ni yawng hpe Wa Karai Kasang kaw na hkumhkrang myit masin mai kaja ai, ngwipyaw simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga, du nga ai shara kaw nna ba hkoi hkap madat lu ga matu, akyu hpyi shakram dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Tsabung Jau Ginwang San Luka shara ninghtawn hka shang kaw ngan lai wa nna ya, Shwili Jau Ginwang Nawng Lung shara ninghtawn, Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, ngai hte kanawn mazum lai wa ai manaw manang ni rai nga ai Labang Roi Sin ya ten hta gara kaw nga nga ai kun? Ngai grai myit dum ai, manang jan du nga ai shara kaw nna myit dik myit pyaw hkam kaja ai hte hkap madat la lu ga matu, yaw shada let laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Mai Ja Yang Jau Ginwang Loi Wing Hai kyem hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Mungji Jau Ginwang hta hpung shara magam gun nga ai Sara Kaba Gareng Kumhpang, Sara Maran Tuli hte Sara Num Lu Mai, Sara Kaba Pawlu, Sara San Li, Sara Nawng Hkum hte hpung salang ni yawng myit daw myit hten ai lam n nga ai sha, Karai Kasang a magam hta kangka sadi dung let, ap nawng daw jau lu u ga, akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Laiza Jau Ginwang Jeyang hta shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. Ya ten Thailand, Chiang Mai hta shanu nga ai tsawra ai manang jan Noelin Shawng, Sai Lahtaw Lum Se, Shadang John Salon San Awng, yan nu ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, man ang ai magam bungli ni yawng, Wa Karai a chyeju hte awng dang ai akyu ni hkam la lu u ga. Shadang John mung, mungkan laili laika hpe sharin nga ai chyoi pra wenyi mi jahtoi ya u ga, myit su ai, hpaji chye ai, yawng hpe tsawra chye ai, manu dan ai, shadang sha langai mi tai nga u ga. Chiang Mai hta shanu nga ai Wunpawng myu sha ni yawng myit ngwi simsa ai hte hkap madat la lu mu ga matu, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna ya, Palana Jau Ginwang Shwi Set Hpunglawk Mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta Shwigu kaw nga let magam bungli galaw nga ai tsawra ai kasha Luka Lahtaw Brang La ngwipyaw hkam kaja nga u ga hte, myi mang yaw shatai lam yawng mung awng dang u ga, Anthony Lahtaw Bawk La ngwipyaw hkam kaja u ga, ngai kanu myit dum kyu hpyi ya let, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Yu N Law Ai Wunpawng Buga ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ji nban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. tsawm ai bum maling hte hka si ni lui nga, mai sak mai lung hpun kawa hte nambu namban ni, wut tsawm ai Wunpawng mungdan, tsawm dik ai anhte a buga. Nam nga shu shan ni hkum ai, u num chyi num chyoi, nga rap nga sang ni pyaw chyai ai Wunpawng buga hta, htoi kabrim ja mam yi ni, sang n ra, nai mam mangai ngai. Wunpawng sumpi htu ren hte, pyaw la ai yup ngwi nsen, kungsi ni a hpawt ai shakawng buga hta, yu nlaw ai, tsawm tam la ai ni, namsi namsaw ni noi ap ya nga ai. Utu chyang nga, ngam up up du, n-gau grau jang ni ngoi garu nga ai, Wunpawng buga. Nam nga shu shan ni hkum ai, u num chyi num chyoi, nga rap nga sang ni pyaw chyai ai Wunpawng buga hta, htoi kabrim ja mam yi ni, sang n ra, nai mam mangai ngai. Wunpawng sumpi htu ren hte, pyaw la ai yup ngwi nsen, kungsi ni a hpawt ai shakawng buga hta, yu nlaw ai, tsawm tam la ai ni, namsi namsaw ni noi ap ya nga ai. Utu chyang nga, ngam up up du, n-gau grau jang ni ngoi garu nga ai, Wunpawng buga. Wunpawng sumpi htu ren hte, pyaw la ai yup ngwi nsen, kungsi ni a hpawt ai shakawng buga hta, yu nlaw ai, tsawm tam la ai, namsi namsaw ni noi ap ya nga ai. Utu chyang nga, ngam up up du, n-gau grau jang ni ngoi garu nga ai, Wunpawng buga. N-gau grau jang ni ngoi garu nga ai, Wunpawng buga. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw, hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingdawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.